Ih hnoi 6 hlaax, guei zeix hnyangx saeng-ziemc ov, buatc ndau buoqv. Haaix norm dorngx zungv buatc jauv hmeiv zuoqc orqc, mbiauh se mv gaengh zuoqc lorqc, deix caux nyei maeqc zuoqc loh. Deix mienh muoz aac, mbuo maaih deix mv gaengh taux jiex yie mbuo deic-bung. Yie guai norm video naaiv daaih zoux daaih bun mienh muoz mangc oc. Naaiv deic-bung mv benx yiem lorqc. Naaiv feix coux haaix ndau janx witv mbaang nzengc, gaax ngaatc janx ziouc dorng witv jienv siang-jauv aqv. Ov, ngaatc deix maaih norm mbaengx hlo haic janx. Naaiv ninh mbuo gorngv se ninh mbuo nyei Monkey House yiem naaiv ngaatc. Ih ndorm naaiv ov jienv mouc nyei oc, mangc mv buatc. Da'ga'maeqc se zuoqc loh, lingh gaengh orqc lingh aac. Ga'maeqc bieqc nyanc loh. Zoux naaiv video naaiv mangc oc. Mangc naaiv deic-bung mv benx yiem lorqc. Deic-bung juic haic orqc. Mbuo mienh muoz gaengh daaih jiex naaiv deic-bung mangc gaax, yie mbuo naaiv deic-bung mv benx yiem oc. Cing nyungc ga'naanh nzengc hnangv loh. Ndor yietc jien mbaang camv orqc, ngaatc zuqc maaih norm ndau-mbaang wuov maengx aqv. O, naaiv deic-bung se zinh ganh maaih naanh nyei. Haaix nyungc zinh ganh naanh nzengc hnangv orqc. O, ndau aqc jorv naaiv se jorv dorn hnangv lorqc, hnangv ngongh jorv nor. Ih hnyangx ninh mbuo zinh dorng zoux jienv daaih loh. Dien jorv hnangv nyaanh nauv jung jorv nor orqc. Se deix yiem lorqc. Mienh muoz, mbuo maaih deix gaengh taux jiex nyungc mbuo caux jienv yie daaih oc, daaih nziaauc oc, caux jienv yie nor mangc oc. Deic-bung mv benx yiem lorqc. Mv maaih haaix nyungc nzueic mbuo mv norm faang zoux ndau oc.